Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Mrshawq-aq, Dov-ir sanqbof deuvma 30 de, deuvzaq 38 deuv anr-a. Aqjeq garkawv nga, yawsaw jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq, แท่นเผาเครื่องหอม และสิ่งอื่นๆ arlawr. Heugar yawqpov navluf gui-eu Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni gui ma. Tiq nyiq smr, ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Heudawq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu khoer, aqdui-anr aernaeq laf luf-eu mae de. Aqdui-anr kakhof-awr, aqdui-anr aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, aqyawf aqdui-euq Miqyaer pyeufle ma. Nawr tiqjeqpaq-anr nae buq-ir paq-aer ghae la laq? Bi kakhof mawf-eu le laq? Miqyaer bibuq-ir nya mae, kakhof naeqlaf nya mae. Nar, nawr Miqyaer-euq tsawrhaq lof-aer daefluf ma laq? Nawq-euq daefzir yawshawr shawr-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshuif shuif-aer, yawzif zif-aer daefluf ma laq? Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw luf ma laq? Hawr nae, nawr nawq-eu daefzir teu Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar-awr, Miqyaer nawq-eu Miqyaer pyeufle ma laq? Arlawq, teumirnae nawr yawqha-euq mawrdo-anr tser mr hawsher de. Teumirnae Miqyaer aqdui uqduq tanq-eu geur-eu Miqyaer mae, jaceuq paq-aer geur-eu Miqyaer mae. Arlawq, mirnae heujawr-anr aqduimaf yawsaw jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq, arlawq, aerkhawf khoer maeqhu paw maqir siq minav-aer jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Arlawq de, nawr iqnan Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr nae, Miqyaer nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq bi ka naftaq nar, nawq-eu daefzir bawle zale-eu daefzir, jeuqle ovle-eu daefzir, myaqlar baerlar-eu muiqlar sanrlar-eu daefzir pyeuf mae. Arlawq, duqcir aqjox ya ka naf ghae la laer aernar, aqdui-euq nuijan, aqdui-euq nuigaq, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu Miqyaer-euq dawq povtser-eu lafkhoer ya caw naf ghae mae. Arlawq, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer-aq, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr povtser ma. Arlawq, heujawr-aq, Dov-ir sanqbof deuvma 30, aqyawf dawq aqyawf guiqgui-aer, deuvzaq aqyawf deuv aqyawf guiqgui-aer nar, khoer-euq lafkhoer nae yawmuiq jeq pyurpanq shuirpanq lof-aer anr gar yamawr-a. Arlawq de, nar Miqyaer-euq dawq-aq gardanr tsoeq-eu mirnae khawfni-eu yadzaw ya povtser-eu mae. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuv 16-anr nae 17-anr keuvni tiq nyiq smr, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Haleluya! Daef teumirnae, aqdui-euq daefzir, yawqghaq navluf-eu daefzir, Miqyaer-euq dawq mawf mae. Aqdui hawq maqdzaq-aer ircuf maqdawr-aer maqdaef nya lof-aer durni, Miqyaer nuima tsaq laqkhaq caer nuisar of nuima zifdan ni daefnya ni-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqghoe nar maqdaef nya. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae yadaef-eu mae. Heu smr jeq, arlawq, tiq kakhof-eu, nyiq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar, smr Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuflar. Nar kakhof-eu khoer Miqyaer aqyawf aqlaf cawqja-awr nae kakhof ma laer aertaq-euq, arlawq, khaeq-awr khav-eu tser jeq khoer aqjeq jeq nga. Tiq, ircuf shiq bipyeuf-ir, khaqpaq bidov lar, puqter bidov lar, buqsav bidov lar, jeqshir bishir, shaqciq biciq lar, uqyaer arsiq miqdzaq lof-aer gale-aq aertaq, arlawq, nar nyaefbanr bidov lar, nar yawzanr bizanr-ir, nar huqbaw zaqyo bishir-aq, aqyawf jeq yawf heu Irjirtuv tsawrhaq uqduq tanqluf-eu miqyaer deuq-anr Miqyaer nae ghaqler-euq khoermawr la. Arlawq teumirnae, hae iqnan Miqyaer armyav ghaq jawr-awr, aqjeq-eu Miqyaer law hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer ghaqler mae. Haleluya! Yeqsur maqghaqler-eu naef tiq mawr-iq maqjawr-a. Miqyaer tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yeqsur-aq sanqpaq deuq-eu khoertav Sanqpaq, Miqyaer deuq-eu Miqyaer mae. Teumirnae iqnan khawf, aqyawf-anr jan ngae tiqjawr aqyawf aqlaf cawqja le-awr, aqdui-anr bibuq-ir nya mae. Arlawq nar teumirnae teu-aq kakhof-eu artiv nar nyiq tiv tiqtiv nar, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni, arlawq zanrdawq khofdawq tserdawq bifnaeq-a. Arlawq nar khoer-aq, aqgar Jaceuq-eu sanqbof deuvma 32, 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. De Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf-euq tsawrhaq aqyawf-euq jeqbir lof-aer tsergeuf-eu nga. Aerkhawf khoertaef-aer maqghaq-a siq. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr ya tsergeuf-a. Ya'we Miqyaer-or, nawr-aq nawr taef-aer ngamaf-euq Miqyaer ma. Nawq-euq dawq taef-aer narhaq ma. Nawq-anr cantae ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae ma laer aer-eu mirnae, ngar jannya, Miqyaer Aqkaqzaq-anr tser-euq mae laer. Miqyaer Aqkaqzaq-anr tser taef-aer maqngeur. Aqkaqzaq khawf Miqyaer-anr tsergeuf ma. Yeqsur-aq Aqkaqzaq-eu Miqyaer mae laer bisiq bigaq ma. Aqmeq. Teumirnae Aqkaqzaq Yeqsur-anr Miqyaer bipyeuf ma laer nar, Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf-eu mae. Zanrdawq khofdawq ya narhaq geuf-eu mae. Arlawq hae heu-aq aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer-eu jeq pyeuf nga. Arlawq Miqyaer zanrdawq khofdawq tserdawq-anr mrcaw nar, khoertaef-aer maqngeur-eu, Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq ya pyeuflar taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer aqdui-euq Miqyaer pyeufle ma. Aqyawf-euq nymr tsov-awr nae aqdui-euq ghanrcae jawrle ma. Nar arsaq saqlar ngae-aq, aqdui mae de. Saqpar saeqghawv teu Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a. Ardanq bae jeq-aq, dawqtsuif nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr khawf toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a. Aqdui heuzir-euq saqpar saeqghawv pyeuflar shaw ma. Aqmeq. Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar shaw ma. Miqyaer aqdui-euq Miqyaer pyeuflar-euq mirnae, hae saqpar saeqghawv-anr taf-eu tser jeq ardanq bae jeq-aq, saqpar yarkmr. Nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqshuir lawrduq. Smr jeq tiqjeq-aq, guiqshuir saerbyaer. Oeq jeq tiqjeq-aq, saqpar saeqghawv nyiq lawv baw-a. Yawshawr lawv hawr-eu shawr duidui-eu lawv. Ngaq jeq tiqjeq-aq, tsirkhmq dofdav duq. Kof jeq tiqjeq-aq, lawrdzar kaqmur hawqjeq. Shif jeq tiqjeq-aq, yawsaw jeq dofdamq duq. Hae iqnan hae heugar dzaw heu hmq dzaw ma de. Shif jeq tiqjeq-anr de. Yaef jeq tiqjeq-aq, lawvkaq tawpav-eu saqpar. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, dawqma sarjax bawqkeuv. Tser jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq khawqpymq. Arlawq khoerjeq dov-ir sanqbof deuvma 29-eu lafkhoer-aq, pirma-anr shawrtsaq tsov-euq garkawv-a. Arlawq การแต่งตั้งปุโรหิต mirnae, khoer-eu aqjeq jeq garkawv-anr la aernar, deuvzaq 1-anr nae 21-anr keuvni-aq, pirma-anr shawrtsaq tsov-euq garkawv. Deuvzaq 22-anr nae 37-anr keuvni-aq, guiqlanq gar mrzaq-eu shaqbymr. Arlawq deuvzaq 38-anr nae 46-anr keuvni-aq, nan-anr nae lawr-eu jeq. Arlawq aqyawfmaf nan-anr nae yalawr-a Irsaqleqlav tsawrhaq. Nar teu smq kawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq, dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-aq, yawshawr saflar hawr-eu yawrzaq shiq nae shawrtsaq tsov-eu tsawrhaq guiqlanq gar mr-eu baoq za-euq mae. ผู้รับใช้ที่ได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณและพระโลหิตมีพลังในการรับใช้ Aqmeq. De aqdui jan ngae tiqjawr, hageuf ngae tiqjawr haeq khoer mae. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq baoq nae, aqyawf-euq tsir nae, hawr-eu aqyawf-euq shiq nae, Yeqsur shiq nae aqdui-anr tsaqtsov naeqlaf-euq arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeqbir aqcawq-anr maqdur ler-eu shaqbymr za-euq mae. ผู้รับใช้ได้รับมรดกจากพระเจ้าที่เป็นส่วนแบ่งที่แตกต่างจากผู้อื่น Aqcawq-anr maqdur-a. Beugar-eu mae aer sher. Nawq nae za-eu beugar-eu guiqlanq-anr gharduq Miqyaer-eu jaceuq-awq arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq nanr nae Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-eu Yeqsur-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr dzoer-eu tsaq mae. เราควรเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวัน ผ่านทางพระเยซู พระเมษโปดก ที่แปลว่าลูกแกะของพระเจ้าเนาะ Deuq teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq teu-aq, pirma-anr shawrtsaq tsov-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr jir shawrtsaq tsov naeqlaf-awr nae, aqdui-aq heuzir-euq pirma pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Heujan-anr de, heujan-anr aqjeq garkawv nga laer aernar, yawsaw jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq, แท่นเผาเครื่องหอม และสิ่งอื่นๆ Heujan-anr aqjeq garkawv dzaw le laer. Dov-ir sanqbof deuvma 30 lafkhoer nar, arlawq, teu-eu garkawv mae, arlawq. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Haleluya! De, kakhof-eu jeq za-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer aqdui-euq Miqyaer pyeufle-euq mirnae, Miqyaer aqdui-anr tser taef-aer maqngeur, aqdui jir Miqyaer-anr tser-euq ma, arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 30 garkawv yawma ma-aer ya aer nar, arlawq, deuvzaq 1-anr nae 10 keuvni-aq, yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq-eu garkawv mae. Teu hmq-eu garkawv, arlawq, aqjeq aqjox ghae la laer, arlawq, nar dzawgeuf-eu jeq aqjeq dzawgeuf nya la laer. Nar nyiq pav tiq pav deuvzaq 11-anr nae 16-eu keuvni-aq, daefzir zeurkhof-eu arpoeq laer sher. Aqjeq laer? Smq pav tiq pav nar deuvzaq 17-anr nae 38-anr keuvni-aq, guiqshuir saerbyaer hawr-eu nuijeq garkawv-aq, arlawq de. Teumirnae heugar nae dui tiqkawv lof-aer haw-ir-eu dzawgeuf-ir-eu khoer-aq, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 20 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Uqshoe aer maqnga, arlawq, khoerjeq saqpar saeqghawv teu-aq, ardanq bae-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae. Aerkhawf, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr khawf toeqmaeq-eu mae de. Yeqsur gar mr-eu khoer, aqdui gar mr-eu jeq yabi pyeuflar. Teumirnae, haeq yawsaw jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq-anr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma de. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, nanr nae uqcif uqshawq Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu-aq, Kalizaq yamr-eu gar uqdzan mae. งานหลักของคริสเตียนคือการนมัสการและอธิษฐานเช้าเย็นทุกวัน De, aqdui yawqjeq yawmr-eu khoer yawmuiq mae. Sanqbof dzaw-eu, sanqbof maeq-eu, yaerbof dzaw-eu, khoerjeq mr heujeq mr, myawq mr yarngaeq jav-eu khoer yamr mae. Khoer yawhuiq mae. Aerkhawf, huiqdzaeq-eu gar aqjeq la aernar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq shar-eu teu-aq de. Jaceuq-eu deuvma 141 deuvzaq 2 aer-eu, Ngaq-euq guiqlanq shardawq nawq-euq maeqshi dofdamq-eu jeq lof-aer bipyeuf-awr, ngaq-euq aqlaf bafdir-eu-aq, uqcif uqtawq paw lawr-eu jeq lof-aer bipyeuf naeqlaf-awq. Aqmeq. De, arhu-anr nar uqcif uqshawq lawr-a de. Yawr nyaef-awr mawrner nyaef-awr, maqngeur nar aqgeu hmq geuf le. Yawqshawq navluf yawr lawr-eu laf maqngeur nar, maqlawr ni guiqlanq shar geuf ma laf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae arlawq, Sanqpaq Yeqsur lawrdan naeqlaf-eu gar ghoe-awr nae, arnavni lar-awq naeqlaf nga. Arlawq de, teumirnae aerkhawf ardzaeq-aer awq dzeur-eu mirnae maqpoeq maqlawq ni pyeuf-ir nar teu-aq, aqdui yawlaf dawrga ghawqcawv cawv-aer ghae paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-a de. Haer heudeuq zawr muiq mae. Jaceuq deuvma 141 deuvzaq 2 tiqkawv lawr gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngaq-euq guiqlanq shardawq nawq-euq maeqshi dofdamq jeq lof-aer bipyeuf-awr, ngaq-euq aqlaf bafdir-eu-aq, uqcif tawq paw lawr-eu jeq lof-aer bipyeuf naeqlaf-awq. Haleluya! Panmaeq-eu sanqbof deuvma 8 deuvzaq 3-anr nae 4-anr keuvni, arsaq saqngae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aqbar khoermawr lar tiqkawv lawr gui ma. Khoernar, yawsaw jeq dofdamq-eu shuir kuqpaeq sheuqluf-eu mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq dovle-awr, lawrduq-eu dawqpae yawfluf-eu mae. Nuirmanq-eu maeqshi jav-eu shuir nae janr taq-euq lawrduq-eu khoertav, tsawrshawr dawqtawvluf-eu guiqlanq shardawq naeq-aer tiqkawv lof-aer, lawrnaeq-eu laer dofdamq-eu yawsaw jeq ghawqmyani aqyawf-anr bifnaeq taq-euq mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer-euq aqlaf-euq lafkhoer anr-eu dofdamq-eu yawsaw jeq-euq uqkhoeq hawr-eu tsawrshawr deuq-euq guiqlanq shardawq tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq maeqshi lekeuv-euq mae. Haleluya! Haer heu aqdui-euq gharduq garmanr kaq gar dur nya, aqjox aermawf la laer, aqjox aermawf nga aernar, aqdui jaceuq-eu dawqkawq teu-aq, yawsaf yawsaw Miqyaer aqyawf-euq kuqpaeq aqyawf-euq uiqlanq-anr yur uiq taq nga. Aqdui guiqlanq shardawq khawfni jir uiq taq-awr nae byanlar ngae, shar-eu lof-aer Miqyaer bif-eu laer laeqhmq taq nga. Aqmeq. Teumirnae nawr guiqlanq shar-eu teu aqjeq mirnae maqza nga maqsiq. Miqyaer-euq kuqpaeq khoer maqbyan lar mirnae nga siq. Aqlawq teumirnae guiqlanq shar-eu teu maqya byaer nga. Maqza khoerkeuvni maqshar-aer maqya naq nga. Aqlawq teumirnae iqnan aqduimaf yawsaw jeq dov-eu teu maqpar janr ma. Aerkhawf guiqlanq shar-eu heu uqcif uqshawq maqya byaer-a maqya ngaer-a. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16 nae 18 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nawmaf heulof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Haleluya! Laqkhaq caer nar guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr jaceuq nya mae. Guiqlanq shar nar laqkhaq caer lar-awr Miqyaer-anr jaceuq nya mae. Jaceuq nar guiqlanq shar-awr laqkhaq caer nya mae. Aqmeq. Haer heu de, nawr laqkhaq caer ma laq? Nawr Miqyaer-anr jaceuq luf ma laq? Nawr guiqlanq shar-awr sher. Guiqlanq shar nar laqkhaq caer lar-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq khawf aqyawf yawf dovlar mae. Aqlawq mirnae yawsaw jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq garkawv nae tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiqkawv lof aer ma. Nan-anr nae uqcif uqshawq Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu-aq, Kalizaq yamr-eu gar uqdzan mae. งานหลักคริสเตียนคือการนมัสการและอธิษฐานเช้าเย็นทุกวัน Aqke tiqkawv lof tur kar-eu aqlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 30, aqlawq, yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq-eu garkawv deuvzaq tiq-anr nae gui ghae ma de. Tiq nyiq smr, aqkaqshar darkawq yur-awr yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq tiq hmq janr-awq. Yawmanr paw tiqcav, yawdzer paw tiqcav, yawgor paw nyiqcav nafni janr-awr, oeqcoer oeqpyawq-aer yadi-eu mae. Uqcoer khawf, lawrduq aqyawf-anr nae janrdov-awq. Tiqcav aernar heu manni de. Or, haeq heu tiqcav yanr par tsaq nga. Aerkhawf yawmanr paw-aq arcuiv manr dzaeq nga. Teumirnae heu manni oeqkhawr oeqbawq-aer สี่เหลี่ยมจัตุรัส aqlawq. Teumirnae-euq oeqkhawr oeqbawq-aer janr laer aer nga aqlawq. Nar yawgor paw-aq nyiqcav aqlawq. Heu manr aer-ghaq arcuiv cuiv awv dzaeq jeq nga heu taf aqlawq de. Teumirnae heulof janr nae yawsaw jeq dofdamq duq deuvzaq smr. Khoernar, lawrduq-euq laftav paw jawqjawq-aer tiqjawq hawr-eu uqcoer deuq-eu-anr khawf, shawrjaev ni ghae-eu shuir nae yaw-awr, lawrduq-eu tiqjawq shuir-euq darbanr banr myanq-awq. Haeqgar jawqjawq-aer shuir nae yaw nga de. Heu guiqshuir maqngeur-a, shuir nae de, poeqdui dui-eu shuir nae nar jawqjawq-aer darbanr janr jer. Darbanr khoernar, uqcoer khawf janr tsof nga, uqcoer mawr maeq lawr. Nar uqcoer aernar aqjeq laer aermawf-a aernar, aqkaq uqcoer yawpoeq maeq laq? Yawpoeq mae, yawpoeq laer khawf aermawf-awr nar, aqnyoq mawrner tanq ngae aqjeq nae tanq-aq? Uqcoer. Nar aqjox taf deuq, aqjox taf la aernar, uqcoer nar yawpoeq taef-aer maqngeur-eu, uqcoer anq-eu khoer khawf deuvtsaev-aer nae anq khawf yawpoeq-a nymq-anr ngar dzaeq. Uqcoer nar ghaqkhav-eu jeq laer aermawf-a. Teumirnae guiqlanq shar-eu teu-aq zawr poeq-eu jeq pyeuf-awr, baoq zawr anr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq de, deuvzaq oeq, bafkawq cawq anr-awr baf-eu gharduq, darbanr-euq lafov nyiq pyawq-anr luf, khoerpaw heupaw-aer shuir darkhanr nyiq khanr janr tsof-awq. Aqkaqshar darkawq nae bafkawq janr-awr shuir nae yaw-awq. Lawrduq heu hmq dawqma sarjax bawqkeuv-euq maeqshi, Lawqkaq tawpav-eu saqpar maeqshi paw, sarkir bawqkeuv-euq khoertav jav-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-euq maeqshi paw baftaq-awr bijav-awq. Ngar nawmaf-anr khoergar dzoerle ma. Haeq guiqlanq shar gar jaceuq gar Miqyaer dzoerle ma aertaq. Arlawq khoerjeq saqpar tawpav-eu saqpar arlawq dawqma sarjax bawqkeuv beu saqpar khoer-euq narkhan paw jav nga lawr. Jav pae dzaeqdzaeq-eu dawqpae jav pae dzaeqdzaeq-eu mrmyawq keuka tiqjeq pyeuf nga. Arlawq khoerjeq yawsaw jeq dof damq duq-eu teu-aq, teumirnae aqdui guiqlanq shar-eu teu-aq Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-eu jeq Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq deuvzaq shif yawshawq navluf aqloq tsirkhmq-anr lavsav ler ngae, aqyawf lawrduq-eu khoertav yawsaw jeq yadof saw-eu mae. Uqcif uqtawq paw aqloq tsirkhmq heu doflar ngae khawf, aqyawf yawsaw jeq yadof saw-eu mae. Heu-aq, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi tiqzir sar-iq tiqzir maqtsaev-ir ni jav-eu yawsaw jeq pyeuf-eu mae. De khoerjeq uqshoe aqduimaf tiqkawv lof-aer deuvzaq yaef aqgeu maqlawr lawr. Deuvzaq shif nar uqshawq paw khawf yadof saw ler, uqcif tawq paw khawf yadof saw ler. Teumirnae tiqzir sar tiqzir yajanr-a jeq. Iqnan aqduimaf jir janrluf ma laq? Guiqlanq shar-eu teu mae. Uqshawq paw turlar naeq-aer guiqlanq shar-eu, uqcif tawq paw guiqlanq shar-eu teu, arlawq Miqyaer-anr dofsaw dofdamq jeq pyeuf-eu arlawq deuvzaq ghoe. Nawmaf heu-euq khoertav maqdof khmq-eu yawsaw jeq maqya dof-aer, dzanpuiv-awr lawr-eu jeq, dzaqlaq ghovcaer lawr-eu jeq maqya lawr-eu uqtaf, shaevka-awr lawr-eu jeq maqya shaevdav. Tiqkhof tiqpov aqloq lawrduq-eu uqcoer-anr lawrdan-eu jeq ya lawr-eu mae. Tiqkhof tiqpov aqyawf tiqzir sair tiqzir-euq gharduq lawrdan-eu lafkhoer, iqbax-euq gharduq lawr-euq shiq yur-awr ya lawrdan-eu mae. Heu-aq, Ya'we Miqyaer-euq gharduq shawr duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Teugar yawdof saw-eu dofdamq khoerjeq taef-aer ya lawr-a arlawq. Nar aerkhawf lafnyir paw lawr-eu khoer shiq nae khawfni-eu ya shawr-eu mae arlawq nuinya taef-a de. Teumirnae yawsaw jeq dofdamq duq-anr hawr-eu nuijeq-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Nanr nae uqcif uqshawq Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu-aq, Kalizaq yamr-eu gar uqdzan mae arlawq. Uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 30 deuvzaq tif hawr-eu shif-anr nae yaef-anr keuvni tiq nyiq smr, aqkaqshar darkawq yur-awr yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq tiq hmq janr-awq. Teumirnae khoerjeq de aqdui Miqyaer nae dzeur-eu gar-anr far-eu deuq ya jav. Nawr jawrduq taqdov-awr, aryamq taqdov-awr sarjax zif-eu khoer mae. Nawq-euq yawsaw jeq dofdamq duq janr-eu nar khoernar sarjax ya zif-a. Uqshawq uqcif Miqyaer naeq-aer dzoer-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu deuvzaq shif-anr nae yaef keuvni tiq nyiq smr, yawqshawq navluf aqloq tsirkhmq lavsav ler ngae, aqyawf lawrduq khoertav yawsaw jeq yadof saw-eu mae. Uqcif uqtawq aqloq tsirkhmq keuqdof lar ngae khawf, aqyawf yawsaw jeq yadof saw-eu mae. Heu-aq, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi tiqzir sar-iq tiqzir maqtsaev-ir ni jav-eu yawsaw jeq pyeuf-eu mae. Haleluya! Teumirnae Miqyaer aqdui aqyawf-anr jaceuq gar, aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-eu aqyawf-anr guiqlanq shar gar nuikhanr shir duidui nga. Or, sawkheuf-eu mir-a. Or, nuima tmq lar gar nae-a laer Miqyaer aer jawr nga. Aerkhawf aqgeu ngae maqkaq ghawqshaq-aer ghae dawqghof dovdov jawr nar, ngaqbur maer baef laf nya ler, ngaqli maer baef laf nya ler laer aer-eu jeq nga lawr. Ngar-aq sher, baef laf-eu tsawrhaq maqpyeuf, yawsaw tsawrhaq pyeuf le. Guiqlanq shar-awr jaceuq-eu tsawrhaq pyeuf le. Aqmeq. Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 35 Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, aqjox aertaq nga aernar, Yeqsur uqshawq yawdaef-aer tur-awr, tsofngaer ni ghae-eu jawrduq-anr dov-ir-awr, khoergar guiqlanq shar-euq mae. Haleluya! Nar teumirnae, aqdui jir Miqyaer naeq-aer tsofngaer ni yawqha yawqha dzoer-awr nae guiqlanq yashar de, haeq heu teum de. Nawr yawmuiq paq-aer saq mawf nar, ardanq baetsaq-awq. Ardanq aqjox-aer baetsaq la aernar, uqshawq yawqshawq navluf turlar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr yawshawr-eu jeq dofdamq-awq. Guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer turlar-awr nae, nawq-euq nanqgaq ni tiqjawr jawr lanr ni, tiqkhof khof lanr ni guiqlanq yamawr taef-a. Panmaeq deuvma 5 deuvzaq 8 tiqkawv lof gui ma. Aqyawf sanqbof khoeryov yur-euq nar, yur-euq naeq-aer, yawdaef jeq oeqmawr hawr-eu dzoeqmawq khoer 24 ghaq yawrzaq-euq maeqshi awvbyav ghae-euq mae. Aqyawfmaf yawqghaq navluf danrmq cuq baf-awr, dofdamq-eu yawshawr jeq tiqbyan ni anr-eu shuir khmqmaq ciqluf-eu mae. Yawshawr jeq khoer-aq, tsawrshawr deuq-euq guiqlanq shardawq mae. Uqcif nanrghanr Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jaceuq-eu tsaq mae. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 lafkhoer, guiqlanq shar-eu teu aqjox yashar la laer, yawzaq zaq-aer ghae deuvzaq heudeuv lafkhoer kof jeq maeqnaeq laf-eu de. Guiqlanq shar garkawv, awqmaeq gui-awr nae aqjeq jeq nga laer tiqpov haw ma de. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 tiq nyiq smr, nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq sharcaw naeq-awq. Haleluya! De, guiqlanq shar aqjox yashar nga aernar, tif, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, tiqghaq taef nae jawr gawqyawf yawf-awr, dawqnuir nuir-awr, myavnuiv byae-awr, myavnuiv myaetaeq-awr, aqlaf bafdir-awr, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, nyiq, aqmyanluf aernar aqjeq laer mawf-a? Yawqjawr navluf, yawqjawr navluf, yawqjawr navluf myavnuiv nuitaeq-awr nae shar gar aer mae laf? Ma, yawqjawr navluf aernar, myavnuiv nuibyae-awr nae jawr khawf Miqyaer nae guiqlanq shar-eu aernar, Miqyaer nae ngaeqcawq-eu laer aermawf-a de. Aqmeq. De, Aqda Miqyaer-or laer mirnan bae gar khawf ghoe nya taef-a. Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer can nya taef-a. Arlawq de, aqmyanluf aernar yawqjawr navluf Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq laer aermawf-a. Smr jeq tiqjeq jav-a, muiq-eu saflar-eu lafkhoer tanqshar-awq. Muiq-eu saflar-eu lafkhoer nar, yawshawr saflar-awr aqjeq laer yashar laer maeqnaeq laf sher. Miqyaer-euq dawq aqjox maeqtaq laf haeq-eu mae. Yawtsaq yawdawr heu khawf, khoerjeq muiq-eu saflar guiqlanq yaerbof maeqnaeq laf-eu lof-aer shar nar, hae, yawshawr saflar-euq lafkhoer shar-eu jeq, muiq-eu saflar-eu lafkhoer shar-eu jeq pyeuf. Oeq jeq tiqjeq jeq nga. Yawbeur beur-aer, yufyur ngor ngor maqngeur, dawqkhaq dovdov-awr maqngeur, yawbeur beur-aer, mr deur-awr, mr beur-awr, mr zor-awr, yawbeur beur-aer, arlawq nar, ngaq jeq tiqjeq nar, or or-aer aernar, guiqlanq shar ma laer aernar, armyav navtiq shar coer jeq-aq, 10 วินาที shar nar, or, armyav myanr shar siq mya laer aer par noeq ler nya deuq. Maqngeur, maqngeur. De, or or-aer aernar tiqpov shar maqghaq, aer ma, ni-eu zifdan ni shar-eu ngaq jeq tiqjeq. Nar kof jeq tiqjeq-aq jeq nga. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar caw laer, tiqghaq tirghaq gharduq guiqlanq shar caw-eu hae de. Teumirnae, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 lafkhoer taef-aer guiqlanq aqjox yashar laer armyav jeq maeqnaeq laf laer, kof jeq maeqnaeq laf de. Teumirnae, de, nawr guiqlanq shar nya mawf nar haeq heudeuv noeqtaq. Arlawq, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18. Teumirnae, yawsaw jeq dofdamq duq hawr nuijeq-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, nan-anr nae uqcif uqshawq Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu-aq, Kalizaq yamr-eu gar uqdzan mae. งานหลักคริสเตียนคือการนมัสการและอธิษฐานเช้าเย็นทุกวัน Yawsaw jeq dofdamq-eu hawr-eu nuijeq garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga aernar, Miqyaer-anr nuima keuv-awr nae damq-eu jeq jav-awr, tiqghaq tiqkawv myavni yabif-eu jeq khawf jav-eu mae. การถวายมีแบบทั้งที่ถวายด้วยความสมัครใจ และถวายคนละเท่าๆ กัน Arlawq de teumirnae, khoerjeq tiqghaq navnav, khoerjeq nuima keuv-awr nae damq-eu maqngeur nar, Miqyaer nuima maqtsaq-a laer teunav nav aertsaev-eu teujir maqtsaq-a de. Miqyaer damq-eu kharcuiv smr jeq bidov nya nga yaerbof lafkhoer nae mawrlar. Arlawq, nuima keuv-awr nae damq-eu, shaqbymr tsaqni damq-eu, hawr-eu tiqkawv myavni, tiqghaq tiqkawv myavni yadamq-eu, De, aqjeq jeq nga laer, nuima keuv-awr damq-eu nar lawr, shaqbymr tsaqni damq-eu nar, shaqbymr tsaqni damq nar 15 tiq bymr khoer lawr. Nar, yawqghaq navluf tiqkawv myavni yadamq-eu arlawq. Teumirnae, heu ya ghovshaw nga tiqjeq taef-aer Miqyaer nuima tsaq mae laer khoerlof khawf maqngeur nga. Aqjeq mirnae nar irnov yamawr mae arlawq. Nuima keuv-awr nae damq-eu garkawv tafler-awr nae 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 7 jeq laer-a, yawqghaq navluf yawqha-euq nuima-euq lafkhoer noeqtsaev taq-eu lof-aer damq-awq. Nuima maqkeuv-eu mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Maqdamq-aer maqghae nya-eu mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Teumirnae, nuima keuv lof-aer laqkhaq caertavni damq-eu jeq jav-awr nar, Maqtaeq deuvma 17 deuvzaq 27 aqjeq laer aertaq, khoerjeq Yeqsur nae Beqtuvluv aernaeq-a de, uqduq tanqnymr nymrma-anr pyur yabif-eu mirnae, yataf-eu mirnae, khoer-aq, tiq ghaq-anr tiqkawv myavni taf nga. Nar, pyur anr ma laq aernar, maqanr laer aernaeq nga. Aqjox yajanr la laer nar, Yeqsur nae Beqtuvluv-anr aqjeq laer aernaeq-a, Nawr lan-anr ir-awr, ngaq juif juif ir-awq. Juif mi baebae-euq ngaqshaq khoermawr-anr nyaef-awr, khaqmae ngawq nga ngae, pyur tiqbyav anr-eu gar yamawr taef-a. Pyur khoerbyav yur-awr, aqnyaf-euq gharduq, arnyaf-euq gharduq arlawq, arnyaf nyiq ghaq-euq gharduq, aqyawfmaf-anr jeq dovler-awq. Teumirnae, tiq ghaq tiqkawv myavni yadawv-eu khoer, arlawq, Yeqsur-euq gharduq hawr-eu Beqtuvluv-euq gharduq, ngaqshaq nyaef-awr nae khaqmae ngawq nga ngae yamawr taef-a laer. Teumirnae, tiqghaq navnav aer-a haeq, ngaq juif juif-eu Miqyaer nuima tsaq-eu yaerbof lafkhoer anr-eu laer-a. Aqlaeq nae nawr nyaef mi-euq khoer, khaqmae ngawq nga ngae, pyur anr mae laf-awr nae laer yanav khawf nga. Maqlaqkir deuvma 3 deuvzaq 10-aq, 10 bymr tiq bymr damq khof-eu garkawv-a de. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, dawqtawvluf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ngaq-euq nymr lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, 10 bymr tiq bymr dawqtawvluf myawqganq taq-eu nymr-anr yurlaf-awq. Ngar meuq-eu larghov deuq pan-awr guiqlanq byankhar-ir gar keuvni, nawq-anr maqshaev davlef nga laq laer, heu garkawv nawmaf ngaq-anr tser mr hawlar-awq. Teumirnae, Miqyaer-anr 10 bymr tiq bymr bifkhof heu-aq, haeq heu khoer-aq, nuigaq keuv-awr nae damq-eu tiq, nyiq nar tiq ghaq, yawqghaq navluf tiq ghaq tiqkawv myavni, smr nar shaqbymr tsaqni 10 bymr tiq bymr, shaqbymr tsaqni bifkhof nar, arlawq, nuima keuv-awr nae damq khof ngae Miqyaer gaq-awr nar, tiqpov navnav tiqkawv myavni-euq yabif yadamq mae arlawq de. Haeq nymq-mr tiqkawv yawsaw jeq dov damq-eu garkawv hawr-eu nuijeq garkawv-anr tafler nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq lar tiqkawv lof aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-anr nuima keuv-awr nae damq-eu jeq jav-awr, tiq ghaq tiqkawv myavni yabif-eu jeq khawf jav-eu mae. Daefzir zeurkhof-eu arpoeq garkawv-anr tafler-awr nae, deuvzaq 11-anr nae nyiq smr. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-eu nanqmyaq sawr-awr guitsaq tsov ngae, yawqghaq navluf yawqha-euq daefzir zeurkhof-eu arpoeq yur-awr, Ya'we Miqyaer-anr yabif naeqlar-eu mae. Khoerlof-aer janr nar, nawr nanqmyaq sawr ngae, aqyawfmaf-euq ghanrcae shaqzanq guvgav maqkeuvle-ar. Tsawrmyanr bighov-awr nanqmyaq-anr bi sawr anr-euq yawqghaq navluf, Ya'we Miqyaer-anr tiq ghaq Sheqker tiqpav yadamq-eu mae. Sheqker-euq arpoeq sawr ngae, yawshawr jawrduq-eu Sheqker-anr tsaq-eu lof-aer yasawr-eu mae. 1 Sheqker heu-aq, 20 Gerlav byan-eu mae. De khoerjeq Daqbir tiqpov tsawrhaq nanqmyaq gui-aq, nar khoer Daqbir Miqyaer nuima maqtsaq-eu lof-aer, naef saqdaq aqyawf-anr bi noeqdov-awr mr-aq laer aertaq. Teumirnae khaeq-awr khav-eu smr jeq bi keuvle nya Daqbir-or, aqgeu jeq tser geufle. Tiq, naef-awr shuf-eu smr khof. Nyiq, nawq-anr saef saef-aer tae-eu bala smr siq. Smr, nargawr gawrma smq nan. Ardanq bae-eu nyiq jeq-aq, aqcawq ghawqshaq gaqlaf gar yanoeq tmq-a. Aerkhawf, arsaq saq-eu jeq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaqlaf gar noeqtmq-awr nae Daqbir laeq-ir mir-a. Smr jeq tiqjeq geuf-awq. Smr jeq tiqjeq aqjeq laer, nargawr gawr ma. Nargawr gawr ma dovlar-awr nae, 700, 700 ghaq dzaeqni de, 70000 ghaq dzaeqni shir-aq, nar Miqyaer tanqshar-awr nae Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae bi naqler-aq, haeq heugar nanqmyaq khar sawr maqsawr maqsawr nya Irsaqleqlav tsawrhaq nuima huiq-awr ngaq-euq tsawrhaq le. Miqyaer aer-a, tsawrhaq teu-aq nawq-eu tsawrhaq maqngeur-a, nanqmyaq teu-aq nawq-eu nanqmyaq maqngeur-a, ngaq-euq nanqmyaq le. Ngaq-euq nanqmyaq mirnae ngaq-anr yabif-a laer. ครึ่งเชเขล nar ประมาณ 150 บาท 1 เชเขล เท่ากับ 3 pyur de khoer 300. Teumirnae heu-aq, irshaqzaq khawf bifcoer jeq mya laf? Bifcoer mae. Ghaqgar mr nar 150 baf, arlawq, teumirnae smrmuiq khawfni bif nya, arkhawf nuima maqhuiq nya, maqbif dzaeq nya, maqya bif dzaeq-a. Gar maeqhu paw gui-aer ma. Tsawrmyanr ghov-awr nanqmyaq sawr ngae, 20 khof-anr nae laftav paw deuq yawqghaq navluf Ya'we Miqyaer-anr yadamq-eu mae. Yawqha mawrdo-euq gharduq lawrdan-eu laer Ya'we Miqyaer-anr damq ngae, tiq ghaq sheker tiqpav yabif-eu khoer, smrmuiq deuq maqya bif myaq dzaeq-aer, irshaq deuq maqya bif cuiv dzaeq-a. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq nae lawrdan-euq pyur khoer yur-awr, dzoerduq saeqghawv lavmuiq lavsav-eu gharduq zmq-awq. Heu-aq, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq noeqkeuv-eu aqyawfmaf yawqha-euq mawrdo-eu gharduq lawrdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Nuinya taef-a, arlawq de. Teumirnae 20 khof-eu laftav nar, yawqha yawqha noeqtsaev nya lar-euq. De teumirnae, de kakhof-eu jeq zani Miqyaer pyur tiqkawv navni of-eu taef-a. Ghoe, kakhof-eu jeq zani pyur tiqkawv navni of-eu armyav bif-eu nawmaf. Taq pyur bif-eu laf? Aqmeqkaq pyur yabif-a laf? Maqngeur-a. Mqtav-eu mirkhanq-eu pyur yabif-a. Mqtav-eu mirkhanq-eu pyur aqjeq laer kur saq? Jan-eu laer kur-a. Jan-eu teu-aq, mqtav mirkhanq-eu pyur mae. เป็นอัตราแลกเปลี่ยนสวรรค์ คือการเชื่อในพระเจ้า Jan-awr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu arlawq. Mirnae, yawshawr jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-anr nuima keuv-awr nae damq-eu jeq jav-awr, tiq ghaq tiqkawv myavni yabif-eu jeq khawf jav-eu mae. Arlawq, การถวายมีแบบทั้งที่ถวายด้วยความสมัครใจ และถวายคนละเท่าๆ กัน Arlawq, teumirnae aqyawfmaf armyavni yadaq ma laer, sheker tiqpav arlawq, ครึ่งเชเขล arlawq. Aqgar hawma dov-ir-eu sanqbof deuvma 30 deuvzaq 14 nae 15-anr keuvni tiq nyiq smr. Tsawrmyanr ghov-awr nanqmyaq sawr ngae, 20 khof-anr nae laftav paw deuq yawqghaq navluf Ya'we Miqyaer-anr yadamq-eu mae. Yawqha mawrdo-euq gharduq lawrdan-eu laer Ya'we Miqyaer-anr damq ngae, tiq ghaq sheker tiqpav yabif-eu khoer, smrmuiq deuq maqya bif myaq dzaeq-aer, irshaq deuq maqya bif cuiv dzaeq-a. Teumirnae aqdui jan-eu mirnae kakhof-eu jeq zani-aq, marmarni arpoeq nar, Sanqpaq Yeqsur nae bifdan naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Yawqghaq navluf jan nar, haeq Sanqpaq Yeqsur nae mrdan gar jan nar, irshaqzaq nuinyir nyir khar maqza. Miqyaer bif-awq laer aerlof-aer bif-euq aqdui nuijan bif ngae lawr, nuijan anr ngae tiqjawr. Nar smrmuiq deuq nuima huiq khar maqza. Ngar teumya taef-aer maqbif. Ngar kakhof-eu jeq za, heujeq zanr nae heumyav damq mirnae zale laer nuima huiq khar za mae laf? Maqza. Kakhof-eu jeq-aq, tiq ghaq nuima huiq khar maqza, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae arlawq. Lormav deuvma 13 deuvzaq 1 hawr 7 tiqkawv lof gui ma. Yawqghaq navluf uvlanr-eu aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr nae maqoe-euq aryaq tiqjeq-iq maqjav-aer, kharjav-eu aryaq Miqyaer nae bif-euq mae. Yawqghaq navluf-anr bif paq-aer ghae-eu lof-aer bifnaeq-awq. Jeq tafnaeq paq-aer ghae-eu deuq-anr tafnaeq-awr, pyur dovnaeq paq-aer ghae-eu deuq-anr dovnaeq-awq. Guv paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr guv-awr, taqhuiq naeq paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr taqhuiq naeq-awq arlawq. Teumirnae aqdui zanrsanrkhof uqmov iqnan-aq, aqjeq mirnae aernar, tiq ghaq tiqkawv myavni yabif mae laer aer-eu zanr heu par myaq dzaeq gar par dur nga. Yawjeq majeq, nawr yasiq fan teu smrmuiq zeur khawf khoermyav bif-awr, irshaq zeur khawf khoermyavni yabif mae laq? Haer irshaqzaq gharduq arcuiv maqyar dzaeq ya laq? Maqyar dzaeq-a arlawq. Teumirnae heu zanr taq khoftaq nga, ya hageuf coer nga arlawq. Teumirnae guiqlanq saflar paw taf-eu deuq ma ngar dzaeq maqhageuf coer-aer maqya ghae-a arlawq. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 21 jeq laer aer-a. Aqyawfmaf aer-eu, Sanqpaq gaersaq-eu nga. Yeqsur aer-eu, Tov-aer mar-iq, Sanqpaq gaersaq-eu myawq-aq, Sanqpaq gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq-aq, Miqyaer-anr bif-awq arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr yawbanq nyaef-eu laer le-awr nae-euq narhaq ler ngaq Sanqpaq Yeqsur-anr. Tiq, Irsaqleqlav tsawrhaq Lormav sanqpaq-anr jeq taf-eu, myawq taf-eu teu tsaq mae laq? Taf-eu tsaq mae laer aernar, yawqha-euq tsawrhaq-anr puiq gar dur-a. Teumirnae jeq taf-eu myawq taf-eu tsawrhaq-anr smrkhoeq tanrjoe laer sawr taq. Teumirnae yawqha-euq tsawrhaq-anr maqgaq nga, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqgaq nga laer iqbax yabi taq. Arlawq, yataf mae laer aernar, nar, nyiq, maqya taf-a aernar khawfni-euq, Lormav sanqpaq-anr puiq-awr muir-eu jeq pyeufler-a. Lormav sanqpaq-anr puiq-awr muir-eu mirnae, sanqpaq deuq nyaef-awr nae yaeqbawq-aer janrnaeq gar. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr lavzanq-eu yawbanq nyaef-eu laer ghae khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aernaeq laf, laeqpyur yurlaf sher laer aernar, aqsurghaq-euq mawrkawr aqsurghaq arbar nga aernar, awr, sanqpaq gaersaq-eu mawrkawr nga. Khoerngae-euq พระเจ้าอยู่หัว-euq mawrkawr nga arlawq. Nga laer aernaeq-a. Tov nar, sanqpaq gaersaq-eu nar sanqpaq-anr damq naeq-awr, Miqyaer-euq nar Miqyaer-anr damq naeq-awq laer taq. Nar Miqyaer-euq jeq-aq, Miqyaer-anr damq naeq-awq laer aernar aqjeq aermawf laf? Aqjeq yadamq gar aermawf laf? Pyur damq gar aer mae laf? Pyur khawf damq taef-a. Aerlawq khawf huiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la aernar, nawr mae de, Miqyaer-euq mawrkawr, Miqyaer-euq pyawqnaq, Miqyaer-euq shaevdzeuf nawq-anr bae anr taq. Ghovshaw tiq ghaq maqjawr laf-eu. Maeqnan aerkhawf yageuf mae laf geuf taef-a lawq. Aermawf-aq, nawr ngar aqdui Miqyaer-euq shaevdzeuf bi bae anr taq le. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq mawrdo aqdui daefzir heu-aq, Miqyaer-euq gharduq ma, Miqyaer-anr ya lawrnaeq mae. Aqmeq. Daef teumirnae, hae, sanqpaq gaersaq-eu nar sanqpaq-eu zanr janr tsaq ni janr. Aerkhawf Miqyaer-anr taf-eu jeq Miqyaer-anr ya janr tsaq-a de. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 19 tiqkawv lof gui kar-eu. Marbyawf maqbaw-aer aerkhar maqza-eu yawrzaq-euq shiq lof-aer dur-eu, arpoeq khav duidui-eu Kali-euq shiq nae kakhof naeqlaf-eu mae. Aqdui shaerker tiqpav ครึ่งเชเกลแห่งความเชื่อ bif nar, teunav nav-aer poeq-eu, teunav nav-aer bae poeq naeq-eu khoer, arpoeq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae darkawq lafyaq khoertav shir-awr nae, aqyawf-euq shiq yayoer le-awr nae, aqdui-anr zeurkhof naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Aqmeq. Kakhof-eu aernar zeurkhof laer aermawf-a de. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr zeurkhof naeqlaf-eu mae. Aqdui naef sanqpaq-euq maqpar pyeuf ma. Mirtsaq-eu heu maqpar pyeuf ma. Aqdui shiqshaq jir-euq maqpar pyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur-euq pyeuflar ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kakhof naeqlaf-eu mirnae, aqyawf zeurkhof naeqlaf-eu mirnae, mirnae yawsaw jeq dof damq duq hawr-eu nuijeq garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqkawv lof aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-anr nuima keuv-awr nae damq jeq jav-awr, tiq ghaq tiqkawv myavni yabif-eu jeq khawf jav-eu mae. การถวายมีแบบทั้งที่ถวายด้วยความสมัครใจ และถวายคนละเท่าๆ กัน Arlawq de. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, yawsaw jeq dof damq-eu hawr-eu nuijeq garkawv nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Kalizaq gar mr ngae, yaerdawq-anr dawqpae taq-awr, yawshawr saflar-anr ghoe-eu lafkhoer yamr-eu mae. คริสเตียนต้องรับใช้ตามหลักพระวจนะ และพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ De khoerjeq, heugar tafler-anr nae nar, heumyav jeq-anr aertaq guiqshuir saerbyaer laer sher. Teu-aq, Saqpar saeqghawv-anr povka jav-eu nyiq jeq tiqjeq nga. Ardanq bae-eu jeq nar, guiqshuir lawrduq nar, nyiq jeq tiqjeq nar guiqshuir saerbyaer iqnan yagui mae arlawq. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 3 tiqkawv lof gui ma. Ngaq nae nawmaf-anr ngaeqnaeq-eu dawq-euq baqdanae nymq-mr nawmaf shawrlar-euq mae. Aqmeq. Guiqshuir saerbyaer teu-aq ircuf shaev-anr nae pirma deuq aqlaf dzuif aqkuir dzuif duq nga. Nar, ircuf teu aqjeq-anr toeqmaeq la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr toeqmaeq-a. Aqdui Miqyaer-euq dawq khar narhaq ngae, aqdui-euq lafkhoer jawfluf-eu yawjawf khoer shawrlar luf mae. Aqmeq. Yawjawf khoer byov-ir luf-a. Deuq tiqghaq navnav aer-a, ngar maqnoeq taq nya mirnae jeq dzaw hawq gardanr maqtsoeq nya. Ngar narhaq le. Nawr mirnan huq nan hu ghanrhawq aqjeq naeq-aer dzaqle aernar, maqsiq maqsiq aqsur ghaq noeqtaq nya jeq khoer myanmyan kawvlar-euq laer-a. Nar, maer maqnoeq taq nya mir maqdzaq khawf ghaq lawr hawr-eu jeq nga mar-aer nar, khoer maqdzaq nar maeq nga saqlaq-or de iqnan keuv maqdaef keuv nya nga. Awr, maer maqnoeq taq nya khawf gardanr tsoeq mir-a mar-aer lawr laer nar, tov-aer nar beu ngeur nga lawr tsoeq taef-a tsoeq. Ngar aernaeq nya, ghaenya lawnmr-aq noeqtaq Miqyaer-euq dawq heu noeqtaq nya nar yawmuiq mae. Aerkhawf maqnoeq taq jir nya law hawrkhawf, nawr Miqyaer-euq dawq narhaq ngae nuima pan-awr, laejae-aer nae narhaq ngae tiqjawr, nawq-euq lafkhoer anrluf-eu jawfluf-eu yawjawf khoer shawrlar luf mae. Miqyaer-euq dawq khar narhaq ngae, Miqyaer aqdui-anr tsiqshawr luf-a. Miqyaer-euq dawq yur-awr nae aqdui-anr poeqshawr luf-a arlawq. Aqduimaf lo ciq ma lawr, shuif nar, yawjawf khoer shawrlar mae lawr arlawq. Nar, tsiqshawr khawf parlar jawf-a siq arlawq. Nar, par ya tsiqshawr mae. Teumirnae aqduimaf narhaq-eu khawf, shawrlar-euq khawf, maqyaef maqyaef-aer parjawf lar-awr nae, parya narhaq-awr nae parya tsiqshawr mae. Aqmeq. Teumirnae maqshir tiqzir Miqyaer-euq dawq ya narhaq-awr Miqyaer-euq dawq nae yabi tsiqshawr-a. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 26 tiq nyiq smr, Kalizaq armur-anr lavshawr tsiqshawr-eu laer ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, yaerdawq-anr ghoe-awr nae lavshawr-eu mae. Haleluya! Ngaq-euq daefzir aersheq, yawjawf jeq-anr Miqyaer-euq dawq nae bi tsiqshawr ma. Haleluya! Teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nuinoeq maqshawr-eu tsiqshawr. Aqmeq. Nuima maqshawr-eu shawrlar, Miqyaer-euq dawq baqdanae, Miqyaer-euq dawq nae. Haleluya! De, Miqyaer-euq dawq yawjawf jeq-anr tsiqshawr-eu baoq anr-eu mae arlawq. Nar, khoerjeq Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr yamr-eu uqtaf, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae yamr-a laer nar, tsir-eu garkawv aertaq, tsir aqjox-a la, tsir teu nar yawshawr saflar-anr toeqmaeq-a de. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Haleluya! Nar teumirnae, tsir aernar yawshawr saflar de. Teumirnae, tsir teu yawqshawq navluf, tsir khmq dofdav duq-anr tsir yashaef anr-aq, teumirnae yawqshawq navluf yawqnan navluf yawshawr saflar tiqbyan ni yabi shaef byan arlawq. Yawshawr saflar dzoeqle-awq, uvlanr le-awq, byanle-awq laer yashar arlawq. Miqyaer gar mrnya ni. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 20 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, yawshawr ghaq nae nawmaf-anr tsaqtsov-euq mirnae, nawmaf yawqjeq navluf siqnya mae. Haleluya! Aqdui naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf maeqnaeq laf nya-eu, aqdui naeq-aer jawr-eu yawshawr saflar jawrluf le. Teumirnae aqdui-anr tsaqtsov taq-eu aernar, jmq diq taq-eu arlawq, aqdui naeq-aer nyaefbaw taq-eu, aqdui naeq-aer jawrluf-eu yawshawr saflar jawrluf le arlawq. Teumirnae pae yawsaw jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq heu beu nuijeq deuq nga lawr. Smr jeq tiqjeq aqjeq garkawv aqjeq laer ya dzawgeuf nga laer tiq nyiq smr, Kalizaq gar mr ngae, yaerdawq-anr dawqpaeq taq-awr, yawshawr saflar-anr ghoe-eu lafkhoer yamr-eu mae. คริสเตียนต้องรับใช้ตามหลักพระวจนะ และพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ Kharnoeq kharlov lof maqngeur. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr nae ardeuv artiv tsaqni de, yaeqbawq saerlu-aer maqngeur de. Ghawqmya ghaq Miqyaer nuima tsaqni maqngeur, Miqyaer dawqmaeq taqluf-aer maqngeur. Ngaq-anr lawnmr heulof janr nmr ghaq taef-a laer noeq nya. Nawr Miqyaer le laf? Nawr Miqyaer maqngeur. Miqyaer aqjeq laer aertaq laf? Miqyaer aer-eu lof-aer mrcaw kar-eu arlawq. Haeqnymr tiqkawv lof yawf kar-eu arlawq. Guiqshuir tsaerbyaer hawr-eu tsir garkawv nuijeq garkawv tiqkawv lof-aer guima arlawq. Deuvzaq 17-anr nae tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer paraer naeq-euq mae. Dzuifshawr-eu gharduq guiqshuir aqkuir tsof-eu guiqshuir saerbyaer tiq hmq janr-awr, ircuf shaev-anr nae dzoerduq saeqghawv hawr-eu lawrduq-euq yawkaq-anr bijav-awq. Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq ircuf khoer nae aqkuir aqlaf yadzuif shawr-eu mae. Aqyawfmaf Ya'we Miqyaer-anr miqdzaq nae lawr-eu laer lawrduq-euq dawqpae le ngae hawr-eu gar mr-eu laer dzoerduq saeqghawv-euq lafkhoer urler ngae, maqya shirni ircuf heu nae yadzuif shawr-eu mae. Aqyawfmaf maqya shirni aqyawfmaf-euq aqkuir aqlaf yadzuif shawr-eu mae. Heu-aq, Aqloq hawr-eu aqyawf-euq aryoeq deuq tiqzir sar-aer tiqzir mqmaq maqbyav yarzir-euq zanrtaq khoftaq tiqjeq pyeuf-eu mae. De khoerjeq guiqshuir saerbyaer laer tiqpov paq-aer sher. Teu hmq beu keuka povka jav-eu nyiq hmq nae tiq hmq nga lawr arlawq. Guiqshuir lawrduq nar guiqshuir saerbyaer teu nar ircuf shaev-anr nar nuijeq dawqtawvluf de. Arhuini anr, armanni anr, arnavni naq-eu laer aertaq. Aerkhawf, guiqshuir saerbyaer arhuini, armanni, arnavni laer maqaer taq. Khoer armanni arhuini aer-eu khoer, nanqmyaq khoer aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif jav de. มีความหมายทั้งนั้น Nar, arhuini, armanni, arnavni laer maqaer-eu teu lawr nae dawqtsuif maqjav laq? Teu khawf dawqtsuif jav. Arhuini, armanni, arnavni laer maqaer taq-eu teu-aq, Miqyaer aqdui-anr tsiqshawr-eu baoq teu-aq, arhuini laer yawdui maqbaw ni, arnavni laer yawdui maqbaw ni, armyavni laer yawdui maqbaw ni, armanni laer yawdui maqbaw ni, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq Miqyaer-euq dawq teu tsiqshawr jir naeqlaf nya mae. Haleluya! De teumirnae, armanni, armyavni, arhuini, arnavni aer-eu maqaer taq-eu teu khawf dawqtsuif jav mir-a laq? Dawqtsuif jav de. Miqyaer dawq lafkhoer teu-aq, guiqshuir saerbyaer-euq garkawv arlawq. Nymrpov-aq, toeqlaef-eu tsir yawshawr arlawq, tsir garkawv-anr tafler-awr nae, deuvzaq 22 nae gui ghae ma. Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer khawf aernaeq-euq mae. Zawr muiq-eu yawsaw jeq heudeuq yurlaf-awq. Murlaq dzaruir 500 sheker kan-eu yawkhav-aer saw-eu siqnaqmoq khawf, murlaq-euq tiqpav 250 sheker kan-eu hawr-eu, zawr-aer saw-eu pawqcoer 250 sheker kan-eu, haeqgar kan-eu heu armanni, arnavni laer aernaeq nya arlawq. 1 sheker, 1 sheker teu-aq, 12 gram-anr nga arlawq. 1 เชเกลเท่ากับ 12 กรัม Teumirnae 500 sheker nar 6 กิโล หนัก 6 กิโล Nar teumirnae 250 sheker nar armyav kilo nya? Tiqpav nar lawr, 3 กิโล nga lawr. Teumirnae murlaq 6 กิโล cinnamon 3 กิโล arlawq de. Ok, nar 24-anr, cawqkhaq cawqpir 500 sheker kan-eu hawr-eu, yawshawr jawrduq-euq sheker-anr tsaq-eu lof-aer, saqloq tser 1 hiqnaq kan-eu, nar 1 hiqnaq teu nar 4 ลิตร ประมาณ 4 ลิตร กว่า 5 ลิตร byan-a de. Teumirnae hae toeqlaef-eu tsir yawsaw jeq janr aqjox ya janr la aernar, maqjanr khmq ma laer aertaq maeq de. Yawqgar yawmaf ya zmq aerkhawf heugar zmq-eu teu de, murlaq 6 กิโล 6 กิโล nar, cinnamon 3 กิโล nar, pawqcoer saw arlawq 3 กิโล nar, tsawqkhaq tsawqpir teu 6 กิโล laer keuq-awr nae arlawq, yawsaw jeq, toeqlaef-eu jeq arlawq, tsir toeqlaef-eu jeq arlawq. Deuvzaq 25-anr tiq nyiq smr, Nawr tsir keuqnya-eu deuq keuq-eu tsawrganr jav-eu lof-aer, tsir heudeuq yur-awr nae toeqlaef-eu tsir yawshawr yajanr-eu mae. Keuq ghaq-euq tsir khoer toeqlaef-eu tsir yawshawr pyeuflar taef-a. Tsir heu yur-awr nae dzoerduq saeqghawv hawr-eu dawqma sarjax bawqkeuv-anr tsir shaevdav-awq. Hawqjeq hawr-eu yawqjeq, hawqjeq-anr taf-eu mrmyawq dawqtawvluf, tsirkhmq dofdav duq hawr-eu khoergar zmq-eu mrmyawq hawr-eu yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq, dzanpuiv-awr lawr-eu lawrduq hawr-eu khoergar zmq-eu keuka deuq dawqtawvluf, saerbyaer hawr-eu saerbyaer-euq aqkuir, mrmyawq heudeuq shawr duidui-eu mrmyawq pyeufni, nawr mrmyawq heudeuq-anr shawrtsaq yatsov-eu mae. Mrmyawq heudeuq-anr khar toeqciv-eu yawqjeq navluf yawshawr mae. Haleluya! Khoer, yawsaw jeq keuq-eu tsir khoer janr-euq khoer lawr, mrmyawq keuka yawqjeq navluf-anr toeqlaef nga nar, teumirnae haeq heu mae, heu Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a de. Sanqpaq Yeqsur, Yeqsur tsir lof-aer dur khoer aqjeq laer, shawrtsaq tsov-eu ghaq, shawrtsaq tsov-eu ghaq pyeuf-eu khoer, nar aqyawf-anr khar toeqciv lar-eu yawqghaq navluf yawshawr tsawrhaq pyeuflar mae. Teumirnae aqyawf tsir tsaq tsov-eu Sanqpaq Yeqsur-anr toeqciv lar janlar-euq mirnae, hageuf lar-euq mirnae, yawshawr tsawrhaq tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Arlawq, deuvzaq 30, khoernar, Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq pirma geuf-awr, ngaq-euq gar mrni shawrtsaq tsov taq-euq gharduq, aqyawfmaf-anr tsir shaevdav naeq-awq. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Tsir heu-aq, tiqzir sar-aer tiqzir ngaq-euq gharduq tsaqtsov-eu tsir yawshawr ma. Tsir heu kharngeur-eu ghaq-euq khoertav maqya shaevdav-aer, tsir heu yawshawr mirnae, nawmaf tsir keuq heulof-aer maqya keuq-eu uqtaf, tsir heu nawmaf-euq gharduq yawshawr jeq yabi pyeuf-eu mae. Aqsurghaq maqkaq, tsir keuq heulof-aer keuq-eu tsawrhaq hawr-eu lafnyir paw-eu tsawrhaq-anr zmq-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq tsawrhaq-anr nae yabi deuvtsaev dzae-eu mae. Miqyaer-euq gharduq zmq-eu gharduq taef-aer arlawq, yawshawr tsir yawshawr nga arlawq. Nar nymr pov-aq, dofsaw-eu jeq-a de. Aqdir aernar, khoerjeq yawsaw jeq dofdamq duq khoer, khoer naeq-aer cantaq lar saeq aerkhawf arsaq saq-ir gar boftaq-euq gar yagui mawr-a arlawq. Dofsaw-eu jeq aqjox aertaq nga laer deuvzaq 34 nae gui ghae ma. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yawsaw jeq heudeuq arbawr saw-eu ardziq, arnyov, nyov khawf hawr-eu gaqbaqnaq yur-awr, shawrjaev ni ghae-eu lawrbaq-oq naeq-aer keuq-awq. Yawqjeq navluf tiqkawv dini yabi kan-eu mae. Myawq heudeuq yur-awr, yawsaw jeq keuq-eu tsawrganr zmq-awr, dofsaw-eu jeq janr ngae, shawrjaev ni ghae-eu jeq hawr-eu yawshawr jeq bipyeuf larni, saqdeuf khawf dawv-anr-awq. Khoernar, uicuiv yurdov-awr, nmcaef ni tanqnmr-awq. Tanqnmr ghaq-euq khoer uicuiv yur-awr, ngar nawmaf-anr dzoerle-eu dzoerduq saeqghawv-euq lafkhoer jav-eu sarkir bawqkeuv-euq maeqshi yurtaq-awq. Heu-aq, nawmaf-euq gharduq shawr duidui-eu jeq yabi pyeuf-eu mae. Nawr yajanr-eu dofsaw-eu jeq keuq-awr nae janr-euq lof-aer durni, yawqha-euq gharduq laer maqya janr-a. Heu-aq, nawmaf Ya'we Miqyaer-euq yawshawr jeq laer yasawr-eu mae. Aqsurghaq maqkaq, khoerlof-aer janr-awr bibaef laf-eu nar, aqyawf-aq, yawqha-euq tsawrhaq-anr nae yabi deuvtsaev dzae-eu mae. Euq nuinya taef-a arlawq. Teumirnae, Toeqlaef-eu tsir aqjox ya janr la hawr-eu, yawsaw jeq dofdamq-eu yawsaw jeq khoer aqjox ya janr la, aqjeq jeq keuq-awr nae, heu hmq-anr tiqkawv myavni keuq-awr nae yawsaw jeq janr-eu khoer, dofdamq jeq khoer arlawq. Mirnae yawsaw jeq dofdamq-eu hawr-eu nuijeq garkawv nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Kalizaq gar mr ngae, yaerdawq-anr dawqpaeq taq-awr yawshawr saflar-anr ghoe-eu lafkhoer yamr-eu mae. คริสเตียนต้องรับใช้ตามหลักพระวจนะ และพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ De uqshoe gui-euq gar, khoerjeq guiqshuir saerbyaer-anr tafler-awr nae, dov-ir sanqbof deuvma 30 deuvzaq 18 tiqkawv lof gui ma. Dzuifshawr-eu gharduq guiqshuir saerbyaer tiq hmq janr-awr, ircuf shaev-anr-awr nae, dzoerduq saeqghawv hawr-eu lawrduq-eu yawkaq-anr bijav-awq. Sanqpaq Yeqsur mirkhanq doeni guiqlanq dawqmaeq-ir laer aertaq, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni lawr. Nar, zaqlanr pyeuflar nar, bartirsaq mrnaeq-awq. Khoertaf nar, ngaq nae nawmaf-anr bif-eu dawq yawqdawq navluf narhaq geufni, aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awq laer aertaq. Zaqlanr geuflar-awr nae kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqgha, Miqyaer-euq dawq ya narhaq. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq ya dzaw-a. De, ngar Kalizaq ma laer aer nae jir-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq ya dzaw-a. Miqyaer-euq dawq ya hageuf-a. Teumirnae, guiqshuir saerbyaer lafkhoer danq-eu ircuf teu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr toeqmaeq-eu mae. Nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq nar, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq nya. Miqyaer-euq dawqpae maqle nya. Miqyaer-euq gar maqmr nya. Miqyaer-euq gar mrle laer nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq-eu mae. Arlawq, Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 3 maqjeq laer aer-a laer, ngaq nae nawmaf-anr ngaeqnaeq-eu dawq-eu baqdanae nymq-mr nawmaf shawrlar-euq mae. De, yawshawr shawr-aer noeq, yawshawr shawr-aer ngaeq, yawshawr shawr-aer mrle laer nar, haeq heu mae. Miqyaer-euq dawq nae yabi lavshawr-eu, aqdui nuinoeq yabi lavshawr-eu, aqdui dawq ngaeq dawqtmr yabi lavshawr-eu, aqdui mr-eu shar-eu jeq yabi lavshawr-eu, aqdui cawqcawq-eu teu yabi lavshawr-eu. Dov-ir sanqbof deuvma 30 deuvzaq 30 aqjeq laer aertaq. Khoernar, Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq pirma geuf-awr, ngaq-euq gar mrni shawrtsaq tsovtaq-euq gharduq, aqyawfmaf-anr tsir shaevdav naeq-awq. Arlawq, teumirnae, haeq Miqyaer gar mr-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae mrma laer, Miqyaer-euq dawq yur-awr nae aqcawq-anr yarkhaq dar-eu iqbax taq-eu deuq jir jawr-aq. Haeq khoer-aq, aqjeq nya-euq Miqyaer dawq siqnya gar nae, yawqha-euq nuikhanr nae zmq-eu daeq-eu jeq taef-aer pyeuf-eu khoer-aq, maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq siqnya khawf, yawshawr saflar-anr yaghoe-a aer sher. Aqmeq. De, Miqyaer-euq dawq siqnya-eu tsaq mae, heugar dawqpaeq taq-eu tsaq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq gar mrle laer aernar, yawshawr saflar-euq shaevdzeuf yabi dovlar. Aqyawf arsiq yabi siqle-a. Yawshawr saflar-euq arsiq ghoeq siq tiqkawv lof-aer ma, aqjeq jeq laer-a. Gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, haeq teudeuq ya anr-a. Yawshawr saflar nae yabi joeqshmr-a. Arlawq, mirnae yawshawr saflar joeqshmr le ngae tiqjawr, aqyawf-anr hageuf ngae tiqjawr, aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr, shawrtsaq tsov taef-aer maqngeur, tsirtsaq tsov. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 27 ngaq-anr zawr yaler nya, ngar heu noeqtaq ma. Ngaq nae aqcawq maqjawr khawf, yawshawr saflar ngaq nae jawr mae. Ngaq-anr maeqnaeq laf-eu tiq ghaq maqjawr khawf, yawshawr saflar ngaq-anr maeqnaeq laf taef-a. Ngaq-anr maeqbawq bifnaeq laf-eu tiq ghaq dawqpae maqpov mawr nya khawf, yawshawr saflar ngaq nae jawr mae. Aqmeq. Tiqkawv lof zawr muiq-a te, ardanqbae ngae ngar taef-aer heudeuq-aq ngar taef-aer yurzaq taqpanq nga laer dur-euq. Aerkhawf maqya yurzaq aer-a Miqyaer. Ngar yawqghaq navluf bifnaeq ma de. Nawr jir taq yurzaq-ir de. Zmq-ir-aq, zawr muiq-eu tiqdeuv mae. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 27 tiq nyiq smr. Nawmaf Kali nae tsaqtsov-euq jeq za-awr, tsaqtsov-euq jeq khoer aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer javluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu laer maqya ghae-ar. Aqjeq mirnae aernar, tsaqtsov-euq jeq khoer nawmaf-anr taf-eu yawqjeq navluf maeqnaeq tsovnaeq laf taef-a. Tsaqtsov-euq jeq khoer-aq, jaqmyawf maqngeur-a. Tsaq-awr dawr-eu mae. Khoermirnae, tsaqtsov-euq jeq nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu lof-aer, aqyawf-euq lafkhoer jawr. Haleluya! Nar tsaqtsov-euq tsir teu-aq, yawshawr saflar-anr aermawf-a. Teumirnae, yawshawr-euq saflar-euq lafkhoer jawr laer aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer gar mr-eu laer kuirtof ciq-eu le laer nar, haeqnymr tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma. Arlawq khoerjeq yawsaw jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Kalizaq gar mr ngae, yaerdawq-anr dawqpaeq taq-awr, yawshawr saflar-anr ghoe-eu lafkhoer yamr-eu mae. คริสเตียนต้องรับใช้ตามหลักพระวจนะ และพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ Aqcawq mr-eu lof-aer maqngeur. Yawqha khar noeq khar lov-eu lof-aer taef-aer maqngeur. Nuikhanr jav-awr nae mr-eu maqngeur. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr, yawshawr saflar nae yabi sheuqghae-a de. Teumirnae, haegar aqdui sarkir kamq lar maqaer, danq diq-eu kawv diq-eu aqjeq janr maqkaq de. Yawqha-euq shiqshaq nuikhanr nae maqjanr khmq-a. Dzeurlaf ngae jav, or, danq diq nya nga laer bi daeflar nar, ngaeq-aer diq nar ngaeq-aer mr yeuf mr yeuf-aer, Miqyaer-anr uqduq uqtanq ma laer kurcawq-eu maqngeur. Yawqha yawnya nga laer bi hawmawf-eu nuima khoer anrlar nar maqpar geuf nya mae. Miqyaer-euq dawq nae yabi tsiqshawr mae. Yawshawr saflar-euq baoq-anr yaghoe lar mae. Aqmeq. Tiqpawf-iq aqdui nuima lafkhoer nuima huiq-eu jeq taqbi anrlar, janrghae jeq taqbi anrlar. Miqyaer aer-a, ngaq-euq yawshaef khanqsaer tiq ghaq-anr-iq maqbi khoeqgeuf. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqya khoeqgeuf-a de. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer aqdui yamr-a. Haeqnymr tiqkawv lof tiqpov tur naeqlaf sher-a. Yawsaw jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, แท่นเผาเครื่องหอม และสิ่งอื่นๆ ที่เราเรียนมา arlawq. Haeq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, nan-anr nae uqcif uqshawq Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu-aq, Kalizaq yamr-eu gar uqdzan mae. Ngeurmae de, uqcif uqshawq Miqyaer-anr guiqlanq shar taqdawq nae, งานหลักคริสเตียนคือการนมัสการและอธิษฐานเช้าเย็นทุกวัน Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf, aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf ma laer nar, uqshawq turlar-eu nae-aer Miqyaer-anr guiqlanq huiqma, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer can-eu daefzir bipyeuf lawr. Yawqha nuikhanr, yawqha nuinoeq, yawqha khar noeq khar lov lof-aer maqngeur. De heugar yaerdawq khawf nymr-aq, yawshawr jawrduq pyeuf-eu mirnae, shiqshaq dir nuikhanr geufduq maqngeur-a. Arlawq, khoer bidzeur-ir-awr nae, khoer byaerdzae yaf-awr nae, arlawq, Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer aqmyanluf jaceuq-eu shaevdzeuf, aqmyanluf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer guiqlanq shar-eu shaevdzeuf khoer bidov lar lawr. Aqdui shar dzaw kar-eu, cawq dzaw kar-eu, jaceuq dzaw kar-eu de. Maqnya gar maqguv nya, maqdzaw gar dzawzaq-eu nuima maqanr gar guv nya, nuinanq nuiyu maqanr gar guv nya, nuima taqhuiq nuima taqghanr, dzawzaq-eu nuima anr nae mr dzaw, jaceuq dzaw, guiqlanq shar dzaw, Miqyaer gar mr dzaw. Arlawq, heugar aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jawrduq pyeufle arlawq. Teumirnae nan-anr nae de tiqpov navnav taef-aer maqngeur, khar noeq khar lov lar ngae taef-aer maqngeur, nan-anr nae uqcif uqshawq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr nuima keuv-awr nae damq jeq jav-awr, tiq ghaq tiqkawv myavni yabif-eu jeq khawf jav-eu mae. การถวายมีแบบทั้งที่ถวายด้วยความสมัครใจ และถวายคนละเท่าๆ กัน Deghaq bif mawf nya khoerjeq, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof damq khof-awq. Ngar ghawqcawv cawv-awr maqghae nya. Arhu arnan nae Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu maqshaq. Tiqbymr taef-aer maqngeur, nyiq bymr khawf. Nar aqyawf pov aqyawf nuima keuv-awr nae khawf de, nawr jawrsar dov dzaeq laqkhaq caer dzaeq mae. Arlawq, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr damq khof-eu guiqlanq tser jeq khoer bi noeqtaq mawf nya ghae nya lawnmr-aq, Maqlaqkir deuvma 3 deuvzaq 6 nae 17 keuvni de. Teumirnae Miqyaer damq-eu-aq smr jeq jav-aer ma arlawq. Tiqjeq-aq aqjeq laer, nuima khar keuv-eu lof-aer damq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq shaqbymr tsaqni damq-eu. Smr jeq tiqjeq-aq yawqghaq navluf tiqkawv myavni yadamq-eu. Nar tiqkawv myavni yadamq-anr aer heu-aq, Miqyaer-anr jan gar khawf aermawf-a de. Nar aqdir arpoeq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae bifdan-aq baf darkawq lafyaq khoertav aqyawf-euq shiq nae bifdan daeflaf-eu gar aqyawf-euq guiqlanq-anr ya jaceuq-a arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq gar mr ngae, yaerdawq-anr dawqpae taq-awr, yawshawr saflar-anr ghoe-eu lafkhoer yamr-eu mae. คริสเตียนต้องรับใช้ตามหลักพระวจนะ และพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ Guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Mrshawq ngaq ha dov-ir sanqbof deuvma 30, yawsaw jeq dofdamq duq hawr-eu nuijeq-eu garkawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ya ja sawr-eu ma. Yawshawr saflar-or, nawr maeqlanq Kali naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq aqyawf siqnya paq ghae jeq, parlar paq ghae jeq, yanoeq tsaev-eu jeq. Or, Aqda-or, heugar jawr-eu nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf uqcif uqshawq nawq naeq-aer cawqcawq-awr nawq-anr uqduq tanq-eu nawq-anr jaceuq-eu tsawrhaq bipyeuf lawr. Bif-eu damq-eu garkawv siqnya-awr nae bifkhof damq khof-eu mirnae, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr damq khof-eu guiqlanq tser jeq luf za-eu tsawrhaq pyeuflarni, hawr-eu nawq-eu gar mr ngae, nawq-eu garma-anr can ngae, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni hawr-eu yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae daefnya mrnya-eu tsawrhaq pyeufni aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr toeqciv naeqlawq. Uqdzan lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni nawq-eu baoq nae aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr toeqciv naeqlawq. Jawrsar maqdov nar jawrsar bidov lar-eu, laqkhaq maqcaer nar laqkhaq bicaer lar-eu, nuima maqzif-eu jeq nuima bizif lar-eu, nuima lafkhoer nawq-anr sharpov nawq-anr tanqshar-eu jeq-anr shardawq narhaq-awr dawq ngaeqghae naeqlawq. Or, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni shaevdav naeq-awr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu aqkar-per tiqbyan ni shaevdav le-awr bi gaqnya lawq. Yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeq ni cawq-eu mirnae, yawshawr saflar-euq baoq za, yawshawr saflar-euq lafsawq za-anr mrnya sharnya, yawshawr saflar-euq arsiq siqle-eu lafkhoer daefnya yawshaef byannya-eu daefzir pyeufni, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq guiqlanq bikeuv lawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.